armsad kuulajad! Mul on au olla teie ees kahjuks ka väga väikese perioodiga, siis mis hõlmab toimkonna taastamist alates 1993. See toimkond oli ka 60. lõpus pisut töötanud, nagu Tiiu Erelt ütleb, samad 60. otsused läksid edasi võki järgmise koosseisu arutada. Ja toimkonna vanema valib emakeele seltsi juhatus üldkoosolekul. Teie ees on siis toimkonna vanemad siin tänaseni. Ja toimkonna vanema roll on kutsuda toimkonda igakord liikmed. See on võrdlemisi püsiv koosseis. Kohe te näete, et 93. aasta nimed on teie ees siis vasakul punasega. Ja esile tugevamas kirjas on tõstetud need, kes on toimkonna liikmed siiani ja neid on aegadel jooksul olnud rohkem. Rohkem kõik ei ole enam meiega, aga täna on niisugune päev, et ma pigem rõhutaksin nende elutööd ja nende tööelavust, kui et hakkaksin neid eraldi nimetama. Nüüd toimkonna tegevusest on kirjalikud ülevaated suurepärased Maire Raadikult ja emakeele seltsi ajaloo ülevaade on nii pikas kui pikas raamatuversioonis kui ka lühemas veebiversioonis olemas ja kõikidel on võimalik nende detailidega ka tutvuda. Tahaksin rõhutada tänase juubilari rolli 90. aastatel. On juba juttu olnud, et tema niisugune väga oluline roll algas 70. Kuid just see toimkonna niisugune uusärkamise aeg oli see, kus praktiliselt kõik esildised tulid Tiiu Ereltilt. Ja nad on väga olulised, ühel neist ma ka peatun, aga et me ei pea käänama seal 15 inimesele, vaid sain rääkida ka 15 inimesest ja väga palju niisugusi pisikeseid detaile, kuni tuletiste nõrgenemiseni, mille kohta teaduslikult on kirjutanud Mati Erelt ja mille Tiiu on siis toonud meie töölauale, nii et õnne talle ja tervist veel väga paljuks. Vaadake ka selle slaidi pealkirja. Kui meil oleks olemas, minul ei ole Eesti ortograafia kõikide trükkide tiraasid ja eesti keele käsiraamatu, kõikide trükkide tiraasid, selles käsiraamatus on tal kaks suurt osa, siis ilmselt oleks olukord umbes nagu üliõpilastööde metoodikaga Soomes, mida on ilmunud rohkem kui 7 venda, et see kas kasutegur on väga suur. Panin siia ka esildised ja tahaksin selle slaidiga rõhutada, et kuigi siin otsuste osas tundub näiteks, et Tiiu Erelt ja Maire Raadik on teinud vähe ettepanekuid, siis olge armsad kas või Maire Raadiku artiklist vaadake, et kümnetest pisiasjadest, mida me oleme toimkonnas arutanud, on esildiste enamik õssi tegijatelt, eriti Maire Raadikult. Ja kogu niisugune litereerimise ja nimekirjutuse problemaatika jookseb meie lauale ka viimasel ajal üle päeva Ukraina sündmuste kontekstis ja sellega on pidevalt tegelnud Peeter Präll ja näiteks Einar Kraut asendamatu inimene, sest rahvusringhäälingu igasugused hääldusprobleemid, nimehääldused, võõrnimede hääldus ja kõik muu tuleb just tema kaudu meie töölauale. Ka võõrkeelte hääldus, kas peenutsedes väga ingliskpäraselt või kuidas hääldada kõiki niisugusi seiku on arutatud. Täna on kirjakeele definitsioonist olnud mitu korda juttu, kuid ma rõhutaksin veel seda, et see
argi arusaam on pigem kattub niisuguse diakroonilise vaatenurgaga, et meie siis ühised kirjalikud tekstid või on see kirjakeel, aga see tänapäeva veebiajastul, kus läng on saanud kirjaliku kuju, ei sobi kuidagi, me peaksime rõhutama seda rahvuskeele olulisimat, stilistiliselt mitmekesist ja üld vastuvõetavat vormi. Ja kui me kirjakeele teooriaid vaatame või mul on ka rahvusvaheline kogemus üsna paljude igasuguste kogumike siis siseretsensioonide ja toimetamistega, siis seal rõhutatakse just seda külge, et see rahvuskirjakeeled on kaetud korralike kirjeldustega, et on olemas grammatikad, on olemas mitmekesine sõnastike pagas, on olemas suhestus sõnastike kaudu teiste keeltega ja sõnastikud kajastavad ka stiilikihte. Ja on juba täna ka rõhutatud seda, et see tagab tekstide mõistetavuse üle aja. Et see meie ühine vorm ja teisest küljest ka seda, et me ei saa töösuhtuses või juriidilistes asjades toimetada niimoodi, et üks räägib mulgi murret ja teine üliõpilas slängi. Et kuna ma õiguskeelt õpetan 95. aastast, siis olen pidanud kümneid ja kümneid kordi neid vaidlusi lahendama, kus just kirjakeele normallikad on see, millega saab need Pearude ja Andreste vaidlused lõpetada. Ja see tagab siis meie suhtluse asjaliku ja selguse. Nüüd millegi pärast see aeg ei jookse mul siin üleval, et ma ei tea, kuidas praegu on vist hilja panna. Nüüd selle kirjakeele tunnused, ma rõhutaksin Henn Saari rolli meie kirjakeele mõtestamisel. Tema on siis Tiiu Erelti kõrval olnud selle aja inimene, kus kirjakeele korraldus on toetanud uurimustele, keeletoimkonna töö jaoks on olemas korpused ja väga palju on toimkonna liikmete üliõpilased teinud taustauurimusi ja palju asju on jäetud ka muutmata sel põhjusel, et näiteks kuskil kontsert sõna rööbikuid on niivõrd palju rääkimata sama tüüpi sõnadest, et ei ole võimalik näha seda ühte kahte domineerivat, et siis parem olgu see vanem norming. Ja kirjakeelele ongi omane teadlik kasutus, ta õpitakse ära koolis. Koolis ta ei ole kellegi keel, selles mõttes on tema demokraatia vahend nii kaua kui meil on riik. Ja seda riigikeelt õpetatakse ka teise keelena, mis aktualiseerub üha enam aastast aastasse ja stiili mõistmine on tegelikult ikkagi C1, C2 taseme keeleoskuse tunnus, mida muulaste puhul ei saagi nõuda, see niisugune ühiskirjakeele õpetamine ja asjaliku kirjakeele valdamine on see põhiline, mida me tagada saame. Nüüd selle keelekorralduse vajadus tundub ka väga suur just nimelt tööasjades, sest see inimese idiolekt ikkagi eriti niisuguses mitmekesiste tekstide maailmas, milles me elame, mida suurem on lugemus, seda laiem on meie jaoks võimaluste kamma, et see niisuguses asjalikus tekst asjalike tekstide koostamise juures tundub hästi oluline, et esindaja rollis ei ole tähtis stiil, minu isikupära, minu idiolekt, vaid ikkagi asja sisu. Et see vajadus ei kao ilmselt nii pea ja statistika näitab, et vanasti kui helistati 30-50 korda päevas keelenõu telefonile ja vaatasin siin paar päeva tagasi õssi statistikat, siis ma ei tea palju sellest on nüüd robotiklikke, aga üle 8 miljoni oli neid nähtavas ajas külastusi ja sealt on ka näha siis mida on küsitud, et see on päris põnev lugemine. Mida me oleme toimkonnaga siis
küsijatele öelnud. Ja ma võtsin natukene neid soovitusi, detailidest ei ole aega rääkida. Tulen tagasi siis Tiiu Erelti 90. Ettepanekute juurde, võtsin siin kokku selle, mis tähendas üsna suurt muutust, et kaupade ja asutuste nimede ümbert kadusid jutumärgid. Tüübinimetus jäi endiselt väikese tähega, aga nimekirjutus muutus siis lihtsamaks selles mõttes, et Krista Kerge või valimisliit selg sirgeks kirjutatakse ühe ja sama reegli järgi. Nimetustes sisalduvad nimed jäävad ikka suure tähega ja tegelikult muutus ei ole ka väga suur selle täis nimetuse puhul. 76. aasta õss ütleb, et registreeritud täis nimetused kirjutatakse läbiva suurtähega, aga argipäevas võib seda teha läbivalt väikese tähega ja nüüd on rõhuasetus teist pidi, et eesti keele fraasid kirjutatakse läbivalt väikese tähega kaasa arvatud täis nimetused, kuid ametlikkuse näitamiseks võime neid kirjutada läbiva suurtähega rõhutades siis seda loogikalise nime staatust, ehk täpselt need sõnad tähistavad ainulist objekti. Nüüd mida ma palju näen on see, et allasutuste reegleid ei ole keegi muutnud, aga ometi allasutusi kiputakse ka läbiva suurtähega kirjutama. Ma ei oskagi põhjendada, kust see on tulnud ja kui mõne reegli lõdvendad nagu see jutumärkide kaotamine, siis kipub levima ka kohe mõni keelekorralduse müüt, et jutumärke ei ole mitte kuskil vaja, et ka pealkirjad kipuvad nüüd neid kaotama. Siis on igasuguseid pisiasju, et üldkeeles keegi ei tee vahet, mis on lihtsalt võrk ja mis on siis see kaitstud nimega internet. Algustähes väga palju furoori tekitas ühiskonnas ajaloosündmuste nimetuste kaasajastamine, mille taga on ka korralik uurimus. See tegelikkus on küll on läbivad suurtähte, küll on esisuurtähte, mis oli tolle ajal ametlik reegel, aga see põhjendus, miks see otsus tehti, oli põhimõtteliselt ikkagi selles, et tolle aegses ortograafia raamatus olid peamiselt nõukogude aegsed näited, et lihtsalt näited olid käinud reeglitega kaasas ja nad ei elanud. Nüüd teine asi, mida slaid rõhutab, on see, et kogu aeg toimkond on kaasanud ala ekspert. Siit loete ka, et Mati Laur, Janet Laida, Marek Tamm, Toomas Karjahärm kõik aitasid seda seisukohta kujundada, aga kui see oli vastu võetud, siis ajaloolased olid tagajalgadel ja tuli meil lisada siis, et need kinnistunud nimetused, kui me küsisime, millised need on, reegel ütles, et kinnistunud nimetused tuleb kirjutada esisuurtähega, siis rohkem nad ei leidnud kui need, mida te siin slaidil näete, siis jäälähen Jüri ülestõus ja nii edasi siin all pool. Et siis kui üldiselt see toimkonna suundumus on siis nii nagu võkkiski, et kui mingeid rööpkeelendeid enam vähem võrdselt kasutatakse, siis me neid mõlemaid tunnustame, siis siin on näha just seda vastuseisu, et kuskilt tuleb see, et mis asjade kõike lubate ja seda on võrdselt sellega, et pahandatakse meiega, mis asjade käsutate. Nüüd algustähest siis siin hakkab üks pisikene oluline asi, jälle see, et rööpsed kirjutusvõimalused, mitte mingit uut reeglit ei ole, aga jälle me räägime mingi reegli, kahe reegli rakendamise võimalusest, sellest, et ühelt poolt metafoorid kirjutatakse väikeste tähtedega, teiselt poolt hüüdnimed kirjutatakse nagu inimese nimed, nii et need võimalused saavad kuskil kokku. Ja kui keeletoimetajate liit
meie käest nõu küsis, siis ei olnudki vaja mingisugust otsust vastu võtta, vaid rõhutada seda, et me oleme vabad rakendama ühe asja peale sobivaid erinevaid reegleid, ehk kirjutada väikeste tähtedega jalgpalli maailma meistrivõistlused, sisalduva nime puhul Euroopa meistrivõistlused, üritusel võib olla endal nimi nagu Tartu sügis ja kui seal on aastaarv juures, siis ma võin käsitada seda pealkirjana, mis sobib eriti hästi näiteks lausesarnastele nimedele nagu Teeme ära ja all te näete siis neid näiteid, kus neid samu reegleid on rakendatud siis erinevate piiridega. Ja täpselt sama virtuaalsete üksuste nimetustega tõsi jälle üldnimetus, nimi ja pealkiri, kõik võimalused on olemas, kuid mida ma rõhutaksin? Siin juures on see, et sageli nad tulevad teksti linkidena, aga kui ta tuleb linkina, siis tal on selle linki nimetus juba oma suur tähega. Nii et see väikse täheline normaalne kirjutus viis kaob tegelikult ära. Ta tuleb linki kaudu silma ette ja me peame arvestama, et sellega praegu noored kasvavad. Et uuel põlvkonnal on teistsugune elu. Nüüd sõnatähendusi ei ole 80. aastate alguse võki otsusega normitud, niisugune see otsus toona kõlas ja ka toona tegeldi ikkagi grammatiliste sõnadega, leksikaalsete üksustega ei ole kunagi tegeldud ja viimane siis peale ja pärast, kas peale tunde ja peale tundide eristuvad ka ilma selleta, et me ühte teise tähenduses keelaksime kasutada, siis ühesuguse koostisega kõrvu sõnaühendid nõnda nimetatud univerbatsiooni tendentsi tagajärjel muutuvad liitsõnaks, see on paratamatu. Jälle vaatasin ise siin otsuse taga, mille taga on ka üks magistritöö, vaatasin huvi pärast Postimehe ja Päevalehe 80-90 numbreid, mis näitas, et toimetajad siis ei märganud, domineerisid nõnda nimetatud valed lubamatud kokkukirjutused, neid oli mõnel juhul 80% ja vist ainult ühel juhul oli nii, et oli alla poole. Et toimetajad kas ei märka või on toimetus otsustanud, et see on juba liitsõna. Et niisugusi taustauuringuid on tehtud ja tuleb teha kogu aeg. Nüüd Reet Kasik juhtis tähelepanu, et võki otsustes on lubatud omadussõnana käituvaid kesksõnu kirjutada kokku või lahku rütmist sõltuvalt, mis on ka üsna raskesti järgitav reegel. Ja tema ettepanekul me laiendasime seda siis ka tuletistele, jättes muidugi oma tähendusega sõnad välja, et kui meil toimub koos viibimine või toimuvad läbirääkimised või keegi on väljapaistev psühholoog, siis seda me lahku kirjutada ei saa. Nüüd sõna muutmise asju on arutatud õssi jaoks väga palju, üleviks on seal väga palju tüüpidega tegeldes meie lauale toonud. Siin on siis mõni näide, näiteks all näete see habrast või haprat, mis on siis otsusena vormistatud ja ka jutuks on olnud sidekriipsuga liitsõnade käänamine ja Reet Kasiku tuletusõpetusraamatu järgi selgub, et nad on nagu kööktuba, kus me esimest osa ei käena ja see sidekriips on neis ikkagi ainult mõtteselguse huvides, aga jälle ei ole kombeks teha kirja oskamatuks neid, kes on harjunud käänama neid osiseid, nagu seda vahepeal tehti ja mõlemad variantid on ka lubatud. Kolme varianti näete siis lastaed algkoolis, sidekriipsuga ja ilma ja lastaajas algkoolis. Et niisugused asjad, spetsiifilisi asju ma ei hakka üldse detailidesse minema, see on see Peeter Pälli valdkond, jälle spetsialistid on kaasatud, vaatame Jaapani sõnu, saab kirjutada võõrsõnana, saab kirjutada tsitaatsõnana, tsitaatsõnad on
kahjuks veel nõutud kursiivis, natukene väsitav see kursiivitamine seal arvutis, aga me oleme ka Ukraina, Araabia, Ersa, Komi, Moksa ja ei mäleta veel, mis keelte nimesid kõiki nii õssi kui ka siis igapäevase meedia jaoks arutanud ja mis on oluline, on see, et kogu aeg on Peeter Päll kaasanud siis nime spetsialiste ja nimetoimkondade liikmeid. Oleme heaks kiitnud ka neid detaile, mida või raamatuid, milles on detaile, mida komisjon või toimkond ei olegi pidanud arutama, kaasaratud õss ja õigekeelsus käsiraamat. Tõsi, õigekeelsus käsiraamatu puhul jäid arutelud väga sageli pooleli ja eks autorite õigus oli siis otsustada, kas nad meie seisukohti aktsepteerivad või mitte. Nüüd rõhutaksin ma ühte niisugust olulist asja, et 2011, kui ma olin toimkonna esimees, me pöördusime eksamikeskuse poole, et kaotada olukorda, kus õss ilmub siis, kui lapsed on 12. Klassis 11 aastat õppinud eelmisi norminguid ja siis hinnatakse neid selle värskelt ilmunud õssi järgi. Ja tegime märgukirja rõhutades, et vanu vorme ei ole valeks kuulutatud, kedagi ei tehta kirjaoskamatuks ja reeglitel on ühine rakendusala, mida me oleme nüüd keeletoimkonnaga mitmeid kordi ka pidanud rõhutama. Nüüd edasi vaate hetk. Eesti keel hajub. Noored on kakskeelsed. Inglise keel on praktiliselt igapäevane. Noored ostavad ka raamatuid inglise keeles sama palju kui eesti keeles ja kõik muu niisugune statistika. See tähendab, et tegelikult toimkonna roll peaks kasvama. Nõuannet on vaja rohkem. Teisest küljest, kui ma vaatan, kus need muutused toimuvad, siis nad on sõnavaras ja nad on keele kasutuses ehk tekstis. Aga sõnavara me ei normi, lekseeme me ei normi ja keele kasutust ei saa normida. Et siis tekib, et see kasvamisel on oma pidur peal, mis tähendab seda, et tähtsustus õpetamine, suunamine ja keele nõuanne. Ja ma loodan südamest, et kasvab praeguse keelenõuande veebi kvaliteet. Ise olen ma siis selle seisukoha pooldaja, et õigekeelsus sõnaraamat kui töö inimeste tööriist võiks seista eraldi või selle niisugune või peab see andmebaas olema niivõrd hea, et me näeme teksti liike, kust pärinevad näited, kus kasutatakse teatavaid alltähendusi, eks see stilistiline pool peaks olema ääretult täpne. Aga EKI veebikeskkond on asendamatu. On täiesti asendamatu, sest noored elavad ainult arvuti kaudu. Me ei saa loota, et me läheme tagasi ja võtame 8 sõnaraamatut ja tegeleme nendega. Nüüd, mida ma ainult vaatasin, on see, et Eesti Keele Instituudi, kui seda hakati looma, seda veebi keelenõuande keskkonda ja ühend sõnastikku, siis lubati aluseks võtta kirjakeele normingu allikana tajutavad sõnastikud ja andmebaasid. Ja vaat see tajutav, see viib sinna argikeele juurde tagasi. Et me seda kogu aeg teadvustaksime, et see niisugune argi aru saam, et kõik kirjalik on kirjakeel. Et me seda ei lubaks ja suudaks seda stilistilist külge selles veebikeskkonnas hoida. Aitäh kuulemast! Suur tänu selle ettekande eest ja ammendava ülevaate eest ja meile on laekunud ka minu üleskutse peale, ma loodan, üks tore kommentaar, mille ma või vabandust küsimus, mille ma kohe ette loen. Nii. Küsija Mari Koik. Kas keeletoimkond on rahul oma praeguse rolliga õigekeelsusotsuste tegemisel? Näiteks fokusseerima ja fokuseerima
ühe S-iga, sümpoosium ja sümpoosion ja paljud muud sellised on otsustatud ilma toimkonnata. Neid hetki on, kus teatud muutused, kas või manees, kus on võõr rõhk ja lõpus on S, et tavaliselt kui võõrsõna tunnused säilivad, siis mugandusi ei tehta, et neid üksik asju on, aga meil lausa seadus ütleb, et Eesti Keele Instituut ja S on suveräänsed ja meie tegeleme grammatika ja õigekirjaga. See rolli jaotus on selline, et ei ole arutanud, ei ole seisukohta. Aitäh. Kas on küsimusi kommentaare koha peal? Ja, Margit Langemets jõudis esimesena. Aitäh, Krista. Margit Langemets olen. Ma teeks ühe täpsustuse su ühe slaidi kohta, et kus olid kõrvuti andmed, kuidas inimesed on kasutanud meie veebiallikaid. Et seal oli kõrvuti õssi numbrid, mis oli umbes 20 000 päevas ja selle kõrval siis seletav 2009 suhteliselt väikese numbriga, aga ma seda tahaksingi korrigeerida, et see on natuke ebavõrdne võrdlus praegu hetkel. Ja sest ta võtab viimasest otsast ja ma ei unustsin kommenteerida. Ja seletav on kolinud sõnaveebi ja sõnaveebis on väga suured kasutajanumbrid. Ja kui võtta tolle EKI veebilehelt nii-öelda õigel ajal, kui nad olid seal kõik kõrvuti, siis oli konkurentsitult kõigest üle oli Eesti Vene sõnaraamat. Ja selge, et ma esiteks ma ei leidnud kogu seda, et seal sõnaveebi juures ei leidnud, lihtsalt ei leidnud ülesse. Seal ei olegi, ei olegi me ainult avalik. Ise saame vaadata kahjuks. Ja teine asja, et sain ka ise aru, et seletava see kasutustatistika on viimase ajakohta, kus see enamik juba tegeleb sõnaveebi vaatamisega. Aga mind natukene huvitas ka, et kas ta on veel püsinud, sest ta on ju oma seletuste poolest väga palju detailisem. Ja oli hea meel, et seda siiski ka vaadatakse. Või see on nagu spetsialisti jaoks, ütleme nii, et tavakasutajal ei ole tähtsust nendel detailidel, mida sõnaveebis ei leia. Peep Nembalts. Ja aitäh. Väga hea meel oli tõdeda, et Krista ikka ja jälle nagu alati rõhutab seda, et haritud keeles asjalikus suhtluses on vaja pürgida selle poole, et me kõik ühtemoodi aru saaksime sellest, mida kirjutatakse ja kõneldakse. Ja siit edasi väike mõte keele toimkonna tegevuse juurde, et kuigi see on määratud siis kirjakeele normi allika suunava asutusena või toimkonnana, siis põhiliselt on tegeletud ikkagi mitte keele korraldamise, vaid õige kirja korraldamisega. Noh, on ja morfoloogilisi ja viimasel ajal ka mõni üksik tähenduse küsimus, aga rohkem on millegi pärast ikka suur ja väike algustäht kokku ja lahku kirjutamine ja nimed ja nagu ka siin ettekandes välja tuli. Et kas see ikka on päris õigustatud ja kas ei võiks rohkem tähelepanu pöörata keelele laiemalt, sest nagu me teame, keel on eelkõige ikkagi kõne ja kirja on ainult üks selle salvestamise viise. Aitäh. Ma ei arva. Ma ei arva, et me peaksime tegelema millegi muuga. Esiteks kiri see, kuidas eesti keelt kirja panna, keele loomulik olek on suuline, kuidas kirja panna, see ongi see kokkuleppe ja niisugune pideva jälgimise küsimus. Kirjaoskus on niivõrd pika traditsiooniga, et seda just kui silmas pidada või kas või kui jutumärgid kadusid, siis enne keeletoimkonna otsust kadusid nad ajalehtedes, et tohutult muutus hulk oli neid väljaandeid, eks ole, kes seda tegid. Või see kokkulahku kirjutamine, et see on keelemuutustega, et no millal mingi asi muutub liitsõnaks, kas või inglise keeles vaadata, siis on, nendel on ju liitsõnaga lahku, motiveerimata lahku kirjutatud, ühendis on sidekriipsuga ja päris koos. Et seal nad õpivad seda sõnastiku kaudu, meie peame siis toimkonna kaudu neid natukene suunama, neid võimalusi
edasi. Et sellepärast see kiri jääb. Sõna muutmine, seda me oleme esiteks arutanud rohkem, kui siit otsustest paistis, aga sest enamik on niisugused arutelu, jah, oleme nõus, mis tulevad Eesti Keele Instituudist, aga ma rõhutaksin ka seda, et sõnamuutmise nõnda nimetatud vead ei takista arusaamist, eks ole, et selles mõttes nendega tegelda ei ole nagu väga mõttekas, et see tekitab koolis olukorra, mida ma näen kõnetüübis, et kui universaal tendents on see, et igale tähendusele vastab tunnus, siis peaks tulema emat, nagu lapsed räägivad, see tee juurde, aga kuna koolis õpetati, et pere käib nii ja ema käib teisiti, siis selle tulemusena on nüüd see eelistest see tee ära kadunud. Kõik üliõpilased kirjutavad mul kõne. Et täitsa universaalsele tendentsile vastupidine niisugune tendents. Et ma arvan, et selle muutmisega peaks üldse justkui vähem tegelema. Aga keelekasutust või süntaksid või tekstide lõpmatu hulka, no me võime arutada mingisuguseid tendentse või suundumusi või anda soovitusi, milleks meil ju on küll professionaalne keelenõuanne olemas, aga ma ei arva, et mingeid otsuseid saaks vastu võtta. Nii, suur aitäh. Aeg kiirustab meid takka, nii et täname veel kord.